Halo kawan-kawan, selamat pagi ya, selamat beraktivitas dimanapun kita berada. Jumpa lagi dengan saya, Hombing Ternak ya. Oh ya, di pagi hari ini kita akan mengobati ayam ini ya, karena ayam ini ngorok ya kawan-kawan. Jadi kita harus cepat menanganinya sebelum ayam-ayam yang lainnya terinfeksi ya, atau jadi ngorok juga dari ayam-ayam yang ngorok ya. Kebetulan ayam ini ngorok belum semua ya, karena berbahaya kalau sempat udah ngorok semua ya, udah susah diobati. Tapi sebelum itu saya mengucapkan terima kasih ya untuk kawan-kawan yang selalu mendukung saya ya dalam hal penguploadan video-video saya ini. Dan untuk kawan-kawan yang baru menemukan channel saya ini, jangan lupa ya subscribe ya, agar video-video saya ke depan makin berkembang ya. Jadi ayam ini harus kita segera obati ya sobat ternak ya, biar jangan sampai ayam-ayam yang lain kena. Oke. Halo kawan-kawan, inilah salah satu contoh ayam yang ngorok ya. Dia bernapas kurang lancar ya, kayak ada yang nyangkut. Tapi ayamnya masih sehat, jadi harus cepat kita tangani ya. Karena kalau udah parah dia mata bengkak dan berair, itu udah susah diobati. Jadi sebelum itu harus cepat kita tanggap ya, agar ayam kita bisa diobati gampang dengan terapi. Bernapasnya kurang ya, ada yang nyangkut ya. Inilah yang dinamakan ayam ngorok ya kawan-kawan ya. Jadi ngobatinya kita pakai terapi ya, melalui air minum bersama-sama ya, karena kita pelihara ayam banyak. Jadi kalau diobati satu-satu kan tak mungkin. Makanya kita itu harus jeli kalau udah ada bentuk ayam kayak gini, harus langsung kita obati ya. Jangan kita biarkan dengan terapi selama 5-7 hari ya, 5 hari sampai 7 hari di pagi hari dan sore hari ya. Jadi air minumnya kita berikan di pagi hari kurang lebih 2 jam, habis itu kita ganti dengan air putih. Setelah itu nanti sore kita bikin lagi 2 jam dan kita ganti dengan air putih. Yakinlah pasti sembuh. Oke sobat ternak, langsung kita obati dengan terapi ya, seperti ini. Oke kawan-kawan, apabila ayam kita ngorok ya, sebaiknya harus cepat kita tangani ya. Apabila langsung kita tahu ngorok dia 1-2, memang kita cegah dengan salah satu langkah pemisahan ya. Tapi kalau skala besar dia sobat ternak, tidak mungkin lagi kita pisahkan ya, karena kita harus butuh kandang juga yang besar. Oleh karena itu untuk mengatasinya kita mengobatinya secara bersama-sama ya. Tapi sebelum itu, biar kita tahu cara menanganinya kawan-kawan, sebaiknya harus kita tahu dulu ya, ayam kita itu ngorok disebabkan oleh apa. Apakah karena kandang yang terlalu panas atau gara-gara kemarau sehingga dia menimbulkan amonia ya, karena terlalu panas di dalam kandang. Itu juga bisa mengakibatkan ngorok. Atau cuaca tak jelas, artinya cuaca tak jelas buat ternak, hujan panas ya, bisa juga menyebabkan ngorok. Atau kiriman dari luar. Jadi kita harus teliti ya sobat ternak. Ini kebetulan ayam saya ini ngorok akibat terlalu panas ya di dalam kandang ini sobat ternak ya. Jadi menimbulkan amoniak sehingga ayam tersebut ngorok ataupun pilek seperti manusia.
Jadi untuk mengatasinya sobat ternak, kita obati aja langsung dengan ini ya. Karena pilek diakibatkan oleh akibat panas kandang itu sangat gampang mengobatinya sobat ternak. Kita obati aja dengan ini ya, terapi. Di sini ada aturan pakainya sobat ternak ya. Apabila dia mencegah 1:2, artinya 1 gram per 2 liter air. Tetapi apabila dia mengobati 1:1 sobat ternak ya, atau 1 liter air per 1 gram terapi. Kita berikan ini 5-7 hari. Dijamin ayamnya pasti sembuh kawan-kawan. Karena ini ngorok yang disebabkan oleh amonia ataupun panas yang terlalu kandang yang terlalu panas ini, cukup dengan ini aja. Kita campurkan ke air sesuai dengan aturan yang ada di sini sobat ternak. Ini airnya, terus setelah kita aduk dengan rata nanti kita masukkan ke dalam seperti ini. Oke, kita aduk rata ya. Setelah rata dia, kita masukkan ke dalamnya melalui botol minuman. Karena mengobati ayam itu lebih signifikan dia melalui air minum ya sobat ternak ya. Jadi kita obati dia melalui air minum. Oke sobat ternak, setelah rata kita masukkan ke dalamnya. Oke kawan-kawan, itulah tadi cara mengobati ngorok ya, melalui air minum dengan terapi ya sobat ternak ya. Khususnya kepada pemula ya, apabila beternak ayam tiba-tiba ayamnya ngorok, nggak usah khawatir ya, asal tepat penanganannya pasti sembuh sobat ternak. Apalagi kalau ngoroknya yang dibikin oleh terlalu panas dalam kandang ya, sangat gampang. Dengan terapi aja sudah pasti sembuh. Kita berikan 5-7 hari di pagi hari dan sore hari ya, kurang lebih 2 jam sampai 2 jam aja ya, kurang lebih sobat ternak ya. Kita berikan setiap harinya, pagi dan sore hari. Oke kawan-kawan ya, terima kasih ya telah menonton video saya, dan jangan lupa ya, bagi kawan-kawan yang baru menemukan channel ini, tonton videonya, baru like, subscribe dan komen ya, agar saya makin semangat ya untuk mengupload atau membuat video-video berikutnya ya. Tanpa dukungan kalian sobat ternak, tidak ada artinya, tidak ada apa-apanya saya ini ya. Tapi dengan dukungan kalian, saya pun pasti semangat ya sobat ternak ya, untuk mengupload video-video berikutnya. Oke, jangan lupa ya, jaga selalu kesehatannya agar kita sehat-sehat selalu, bisa berjumpa di kemudian hari. Sampai jumpa di video berikutnya ya. Wassalam. Terima kasih.